Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Sekretáriu Estadu ba Igualdade no Inkluzaun, hamutuk ho Austrália, liuhusi PROSIVU organiza workshop kona-ba implementasaun Kompromisu Nasionál ba Empoderamentu Ekonómika Feto. Atividade semináriu ne'e rasik hala'o iha Suai Room andár haat, Timor Plaza, tersa-feira, loron 30 fulan Maiu tinan ne'e. Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral, hateten, workshop ida-ne'e importante tebes atu sensibiliza, promove asuntu empoderamentu ekonomia ba feto, liuliu ba feto sira iha área rurál. Workshop ida-ne'e importante tebetebes atu sensibiliza, promove asuntus empoderamentu ekonomia feto, liuliu feto sira rurál. Tanba ita iha ona deklarasaun Maubisse, planu de asaun nasionál. Entaun ita presiza halo workshop sira-ne'e atu tau hamutuk, konsolida hanoin, ideia, rekursu sira ne'ebé iha atu servisu hamutuk, atu bele aselera ita-nia kompromisu sira-ne'e i halo planeamentu, orsamentasaun, atu nune'e bele tulun liután ita-nia dezenvolvimentu igualdade de jéneru, liuliu ekonomia ba feto sira iha rurál. Tanba iha ministériu 16, deklarasaun Maubisse, ministériu 16 ne'ebé hola parte, i presiza workshop sira hanesan ne'e atu ko'alia beibeik ba malu, atu nune'e iha planu ho orsamentasaun ne'e nafatin iha sensivel ou atensaun ba iha jéneru nafatin inkluzivu. La'ós de'it jéneru, maibé mós ba sira ne'ebé defisiente sira. No partisipa iha workshop ne'e maka Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Sekretáriu Estadu ba Igualdade no Inkluzaun, ho nia membru sira, inklui mós média sira. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.